Yog peb cov peb paub peb no peb txhob pub hais tias peb muab nram peb os. Cov los, cov hluas no nyob pem tod, cov hluas ne. Lawv hais pem tuaj mas lwm yog mas lawv rub yus rau pem mas yus hais cov lus pem tuaj. Tso nram lawm tab, tso ib qe zog ntej. Coob kawg. Saib tus no cov, saib tus me me ntawd. Cov tub tau. Txhom tsis laib. Cov neeg koj yog tus tij laug ntawd nqa lub kaum vej kaum mom, nqa tuaj rau hauv ub tsev, luag tias hnub no luag ces kuv yog los ua tij luag tias ua koj hnub rau li, koj ces tshav puag rau peb luag tias txhua leej txhua tus, mus txhua txoj ncauj kab los kom mus qab txhua txoj ncauj kev txhua tus luag tias hnub no ces thiab peb ib tse ib leej kom mus qab rau li mus xub mus kev qab mus xub tus noj qab haus. Tsis saib lawv.